Gua nih tau pusing kalau gua. Lah, nah apa ya emang? Mikirin cewek gua. Emang cewek lu kenapa? Dia milih yang lain, Tong, di anak kampung sebelah. Oh bisa. Ah, gara-gara apa gua juga bingung. Kurang ganteng kali gua ya. Udah ganteng banget gua ini. Buset, nggak ada yang ngalahin lu, Ji. Enaknya di apa nih, Tong? Bocah, Tong. Ya, emang bisa selesaiin secara baik-baik. Ya, gimana, Tong? Gua kayak songong gitu. Songong. Iya, Ya udah kalau kayak gitu mah kita samperin aja, beri udah. Kita beri nih. Iya. Santet be sekalian, Tong. Hah? Santet? Gila lu, men. Kalau ngomong deh dulu ngapa? Ah, lu mah, Tong. Ada baik. Si Entong mengayakan kayak apa ya? Nah, ini nih. Ini ayakan kayaknya nih. Gua bawa tadi. Ya tadi kan yang gue bilang, ya samperin lah gitu kan. Kalau emang udah nggak bisa di sign secara baik-baik gitu kan. Santet bae, Tong. Buset dah. Gila lu mah, men. Kan tadi lu yang ngomong, Tong, pakai ayakan. Ya tapi bukan pakai ayakan begitu juga kali, men. Ah, lu mah, Tong, ada baik. Aduh. Makan tuh ayakan. Ayo, Ji. Ah, lu mah, Tong. Ada baik. Mamen kena mulu. Kan bener. Mamen bilang pakai ayakan. 2,000 years later. 6.5 hours later. A few inches later. Day 2, day 3, day 4. A few moments later. Si Puji kemana ya? Telepon deh, Tong. Iya, Ayo, mari. Ya, biasanya juga kemarin mulu main dia. Aku telepon aja lah. Baik. Halo, Ji. Halo, Tong. Lagi ngapain lu? Biasa nih rebahan baik kita. Oh. Kemari lah main. Tumben amat. Iya. Iya. Kita nongkrong di mari. Ngopi sembari ngerokok kan enak banget itu, mantep banget. Ah, siap, tunggu ya. Iye. Beda ya. A few moments later. Assalamualaikum. Salam. Weda. Wah, lu nih. Datang juga lo akhirnya. Mana duduk lu, duduk. Mana kopinya? Merokok lu ngajakin gua kemari. Oh no, si Mamen kali lagi bikinin. Mamen lagi bikinin. Iya, orang dia tahu langsung belakang sih. Ya, tunggu aja. Kopi si Puji, kopi gua udah siap. Kata si Entong, ngerokok sambil ngopi mantap. Aduh, lu habis pulang kerja apa gimana? Nelpon gua tadi. Kagak, gua mah lagi libur kan. Oh, libur. Iya, gua lagi libur kerja. Ji, udah nih kopi lu udah siap. Thank you bro. Berarti bener ya, emang dibikinin sama si Mamen kopi. Masohib dari kita. Ngopi, dari rokok enak, Ji, kata Mana Entong. rokoknya mana? Nih, tuh rokoknya. Oke dah. Udah sedia, Ji. Dulu. Dulu. Nggak mau ngalah dia mah. Ya gitu, Tong, tadi gua habis cuci piring nih di rumah. Lu Ah. nelpon, ya udah gua main aja kemari. Ya iya, makanya tadi gue belo, orang temen-temenan banget si Puji. Biasanya juga nongol mulu kemari gitu kan. Iya. Hmm. Biasanya mah kecil-kecil sore-sore sini. No, no. Tong, mana katanya enak rokok sambil ngopi. Lu mah, men, gilanya kagak udah-udah. PA dasar. Aduh. Kan dia ngomongnya dia, Sintong. Katanya ngopi sembari rokok enak. Lah iya bener ya. Bener. Tuh, Tong.